bono omomura oyo ekero omoisuka oyo nakwa nantebeti ng'otebi Charity aire omwana oye ngochi koboria eyi omoisuka oyo tara Omusubati ogotenga kagokwa. Charity aire omwana oye Ibono ore omogaka ore. nkogenda nkaunauna bako omoisuka oyo taratindeku nkanyora ng'ina nkaboriwa ngaro ng'ai ngatebi nkanyora ng'ina ngamotebi igo buna ebisi batebete agakera omomura oyo esimi gochia Nairobi akamanya korwa agateba mama ninyare kobeka embera nkabwo totanya gotindeka monto onde yaya naende omosubati mbwate aratama inche ngacha rende ekero nacha ise agantebi indi akoeniwa nkamotebi Jumaine ngocha tore mbacheti omwana akaeniwa iga embera yaye no ere ase egento keria ekebare. Batalere baomoyo batalere baomoyo batalere baekende batalere baomoyo. Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Nyasaye nanjete omoyo bokorwa Nyasaye nanjete omoyo bokorwa. Pancho Morigeria Obosongo Vibes Network kakabone ng'enchere bunango kotebia egasi yaito Obosongo Vibes no gotare binyoro ime paka ari asoka gerete ngantori goika ngwika torororo eriko koretera ng'ana riaya agenderete ebitage na makumia asigisa kukemugusi nigo twarure chinsemo chire chia masongo ari bosongo twaminyokire paka nande twaikira sakuru kungatendere tendere igerebo aigambo machoge muri tari ambochi tendere constituents tari ambo machoge muri bochi tendere bo ine ward ane ward lakini anga tembo machoge sobo the former deputy governor Joash Mangi bari mu manyetororo mabu no turi ndi yatoretira igento yatoretira igaiga omongino yo gang'akire simi nche tinkomanya ndoche murika muisia bwate tinkomanya ng'ai kare kondora timaiti ng'ai yaru kwanza ng'ai kwaru ng'ai kwanyorete nigo nanyorete mbwate oboko ng'oboiga omusubati nare twagatorire nere echae ore chinse chia ng'umbu bono iga nkamwakera esimi kamotebi iwe omochando mbwate agantebi baba bono iga tinkonyara kogokonya tiga ngoakere momura ominto ore sengera akoe namba ya abanto baragokonya nane bararwaria omwana oyo noyo onde otari koenda oetete otachete sukuru bamoire bamokonya ngamotebi oyo nore omochando bweka mbwate chieni ominto akang'a bono naaka chisabari ang'e isato otari kobwata bono okachi gocharibu esabari eya gatato botuko okabwata ngakweresa rende omochando mbwate amarete ng'aki okoruku koruku ere ni kwamboka bungu ere ni kwamboka ere ni kwamboka ekero omonto akorigere na amaisabu ke mwanya banto bari togoteba ng'a mwanya banto nabakorigereria oranga mong'ina oyo obwate permanent mochando kiabwate mong'ina oyo omenyete buya mochando kiabwate buna mwanya banto ekorigere tweresa ngo baba mochando kiobwate omogaka one gakwete 93 agantigera omwana omomura ore kelasi ibere na abana babere chinyaroka tinaenda mochionde agakugo rende agantigere nyomba ya obonyansi ngacha ngaika engaki kuna kwenda chikonda tokobeka rikari chibesa nchiare ngake kobeka chibesa ebiombe ngacha ngagacha akabati kabwata amabati 16 tukamenya nomomura nkamwagacha nere bwata amabati 12 tukamenya omwana oria agakora kelasi 8 nabaetete buya na magistri 30 nkamobeka esukuru yatendire ase eng'encho ogwakana nare gwakana 500 chiri nkonyora agakora esukuru bono ekero achia gokora esukuru egatoka timbwati besa nkomoirera noyo university akareta omosubati oyo ekero amoreta nere omosubati oyio nasomete tata omwabo akabwata tata omwabo omosubati akabaira ecollege bonsi akaira omosubati Meru Teachers College akaira na omomura one Kenya Polytechnic buna akorete korwa esukuru ya Kenya Polytechnic tacheti korikwa mpaka sahii bono omomura oyo gose timaeti obwarimu bwa etekenico
Okay. Tachiti kuriku. Tachiti konyorunda murike. Yani okoranga agatiguigo. Onekera atiguigo agasoma ng'ana yoko peti. No apeti agachaka win 1 million. Aronta ababise. Onekera apeti ri nyombe yane yagotire paka tugotweru. Akarura akandusiria nyombe eyo akang'agachireye. Eyebonere. Agatema mama kumuna abana abaiseka aba ayekoraki ayemenyaga abo nabatete chirumu bakorara. Omuiseka oyo ng'ina omwana oyo basogete iga akorete college. Polytechnic entange. Akabwata agakwa agatiga omwana oyo class inye. Ekera atiga omwana oyo class inye bono ngonya korigia ng'aki bono ndakora omwana oyo. Ng'aki bono ndakora omwana oyo. Omuiseka nachiete ase rinde buna obosani bagatigana estyle gete oyo agacha noborito akaibora. Kera ibo omondu oyo agataka amoirani okomoikia ororo Nairobi akamoseri naende nomwana oyo. Bono omomura oyo ekero omoiseka oyo nakwa nantebeti ng'otebia Charity aire omwana oyo. Nkanya koaka chisimi omogaka nare Charity ongarora akare gochie enchera ya Kenyerere. Igare bono muna nere omoete omwana oyo. Omoete. Ngochi koboria eyi omoiseka oyo tara. Charity aire omwana oyo. Nkogenda nkauna bako omoiseka oyo taratindeku. Nkanyora ng'ina. Kaborwa ngaro ng'ai ngatebi. Nkanyora ng'ina ngamotebi igo buna ebisi batebete. Agakera omomura oyo esimi gochia Nairobi. Akamanya korwa agateba mama ninyare kobeka embera nkabo totanya gotindeka monto onde. Yaya naende mosubati mbwate aratama. Inche ngacha rende. Kero nacha ise agantebia indi akoeni nkamotebia Jumaine. Ngocha tore mbacheti omwana akaeni goka embera yaye no ere ase egento keria ekebarire. Bono ekero aeniwu omwana o class inyare. Oyo omochokoro. Omwana oyo ngatarera konya komosomia agaika saa 2 akaba ebarimo. Class 7 akaba ebarimo. Nkabona naende ninkirende kia abana inde. Bono omwana oyo nkamoira nyagitari bosongo mpaka nkantari barimo. Nkamoirani agakora amatemu ore barimo. Akanyora magis 280. Akarangirwa esukuru ya Bombaba. 280 lakini yale barimo. Ebarimo borige egochagi baka barimo. Lakini agakora amatemu akanyora 280. Karangirwa esukuru. Eri arangirwa esukuru nakanyagitake nkamoira. Kera namoire esukuru ngoikabwa esukuru agakora etamu eyemo entang'ani. Etamu ya kabere bachokora amatemu akogenda class ekeng'ao akabe barimo. Kakirwa esimi nkagenda nkamoia. Nkamobeka erori nkamoira bosongo. Komoira bosongo tokamenya agong'ita. Ekero twamenya ororo agapimu bagateba mwana otarwareti. Nkamobota motakorosia ninyasorere. Baganteba mwana otarwareti. Nkamoreta ka okanyekira ake. Erio omogaka gete narore korokwa Ngugi ogakonyera mang'ana echintaka. Nachete komwaka na efee abwo Bombaba akanyora taiyo. Akang'akera esimi gocha bosongo. Nkamotebia inde nyagitari. Agantebia mama sitaki nilipe pesa kama sioni mtoto. Ukimaliza kwa hiyo hospitali ulete makaratasi ya hospitali. Ngacha nkamoirera paka ogemo. Akarigereri agateba sinaona yeye si wazimu. Ni nini kinakula hiyo mtoto? Ama wakisii ndio wanaro. Nkamotebia hao. Ngacha bono. Omoiko orende. Bono ngacha. Ekero nachaga igo omwana oyo nkamoira amasabo ase omopastor gete orikorokwa iga atendere SDA nkoenda. Orikorokwa Ontweka. Nkamotebia naende rikonya otamire koruga oborire chiwiki isatu ntamorochi. Ngatebia Ontweka pastor nachire iga nkorera amasabo abene. Kiang'e chinsa 12 agantebia soa nyomba aye ngasoa. Nkamotebia toigwa esibi gokora nkorera amasabo buna nachikuna omonene. Agantebia kuna makambori ng'aki gwakorire omwana oyo. Nkamotebia omwana oyo namoirire paka Nakuru. Omontori ogokugwa amasabo abwa mbosa. Namoirire paka Bogere abwa mbosa. Bono namoretire paka chitini echi chinde bono natigire kwegena kwa ECD abwa mbosa. Bono omoisopi tari nyomba. Igo nachire nkorera amasabo Nyasaye karanchogwancha ache. Agantebia buna nasa agasoa amasabo. Agasabo kagatengechiwa. Akamanya buna nakorire amasabo ane naetire omaete nanchekera ekanisa. Natebia igo omwana ogo akaragwenda konacha emesi. Na omonto omoirete na omonto oseino omokungu. Anache emesi ari inwe chibesa itu. Oyo no mopasta.
lakini buna nyasaye akora rero botuko gwacha omwana oyo ngocha tari rero agocha nkima goroba nigekoro oteke mikeng'ao na ekende ekeng'ao naende agocha etuki ere igoro chinchara chire iga naende agocha abwate shilingi 200 eyemo endabwo eyemo enchafu ngochi gouta akanyomba aku nabwate ka amabati aku kagotire nkonyora gwagotambia okogoro iga chinsa 12 bwairire nko kai kwarure Frank akondutira chibesa echi buna echo chiri buno mubasta chiri nantebe tingo chibesa chira ntubase konga rigi 20 ngende ngingeru ngende sukuru kamo 20 yarenge akagenda igo buno mubasta agotebetie exactly nabachete kare bona akamanya kobwata chibesa echi 20 akanda akagingo koru form 2 tanya korwara paka nakora matemo akanyora edi form 4 akora omwaka ori agakora n'oyo bono onde nere omwana oyo iga tugarugete ekero omosu ati oyo akwete oyo mokamura omonto nere nkobwate akagenda ororo nechaketi abwate bakanya komwaka siasa bakamoura bakaruta amagenga igoro ekero yaya akabere bari mabu agacha akalina igoro garia agachaka kuruta abantu amagena gochari jaketi yaye ekaya bakaruta gabo mutanga ekaya abo bakoyiruta mbarabi use n'abantu ebichane byari ngororo by'echipotapoda bono bakamoruta bona jacket nubo bali munga kibyasobananite nje bono gose nasinyitu ndagasoko baita nga nkimwangurire yanga yane nkimwakora gasoko barama kaimukie ekeburi abwate kechomoire akaruta omomura getore korika chibesa chamatanga akamwaka okogoro bono omomura nero sangeretie abantu gochaga abache gotagora bagocha ng'ora botuko kwabori ningosoka ng'aki kero omonto gari nerita bori ngabori ninki omwana nare nkaotogoseire ogosaria amatanga y'omonto nkomobori mwanaki nara nkamotenche mwana oiti ndamorora bono gacha iga nyenero oyu igacha tari eti bokumo obogori bokumo otamana bono nyenero oiti nkomanya ere taiya amanya okwana korugora buna ebisaga nebiri toka hapo ntabaua obe akamanya kutatigana nikaguga nkaburi Frank ng'akirende gwakora nkobaitande ng'aki bagosamba echageti yane naki bakonge kwende nkonyu osinge bamwete gose na nyasaye naki bakombete egento nanyu bono bagachaka nkotagora tore nyomba eye omomura ore nwarenge akabatebia nyomba yane tegotagorwa omwana ono omosare kware igo goikamba igorere akabaigorera bakande bakamoita ngari na igoro ngachaka gokura buna nigo mwaitora omwana enyomba igoro mogosokire rende moitere nsa bono nonye eserekari egocha mwaire igoro mwamanya goitera momura omwabo mwakone narore polisi nkamorangeri agacha akababori ng'aki omonto ekero atamakuru ase mono noare kobarama nkomoita mwarenge kabiri eye bakamoita akegondi nsa aria buna okure bakarwa ororo bakamwambana gochia nyomba agabwa kararo korwa erio aria eriatete enyomba eye bono agasarekera oo pi amatangano amenyete akoibera abanto ebinto akoibera abanto ebinto biria bikobugwa chiSB chiria ogende mogondo oiye ching'endi chia abanto otumbanse tari koira baba ritoke riria nero otwete agotominyoki na omoro bono ngacha ngambwata ngamoira echera ngatebia abasikari gaki nkonya omwana oyo osarekire onye enyagitari ekare korwari rende momong'irere abwaniwu akarara gatato bwemo omwesiesi akamoigorera nagachira omokorera egasi kero amoigorera akamotebia gwe ni rafiki yangu mnistaki ofanye nini oka hapa kwa chera nabo nairete ebirore ebi bakamoigorera nkobori omosikari onde naki mwakora buna omwana oria gasaregete iga atakeire iru nyagitari ng'ora among'irere ntamonyara otekanga inu mwamoirete rende morike buna nentakana tabwati baibori arwariwu gaki geserekari bakarwa ororo bagakora ki bakanga ngacha ngachingatebia omosabuchi iwe akantebia omwana oria naye oraende omobwate kiagera tobwati besa ogotoa tomochi komorika chibesa nchimborete nkamotebia rende naki ndamobwate gaki bono nkomobwatete kong'ita nachete erumu yane ase nkorara agaka egesiri etere kegacha nyomba na ekeburi areneketi nkobori moiso mbirangere nki okabwate akamanya kong'a korwa iga ng'angu tinagwa tokarwanera omoro nabwate ngacha nkamoruta ebabu ime nkamanya gosoka kumbe nyomba echi kogokura monto taikoigwa omura oiyo ominto gaigwete na omonto kagokurera engoro ime nonya omomura ore noaraire nabo atorete nyomba echandegete iga lakini noaraire taigweti bono okomanya kobwata okoima koguru mwaye abwo okomenya kogocha okonyora taiyo obongire ebinto biaye okorire gochire korwa erio iga akogenda soa bosari nakaremete engoro nyomba moise moke arime sobo aremete engoro aria esaiboretwe nakaremete engoro nyomba akogenda engoro eyio aremete ogosoa ime buna embera abegete getanda korwa igoro
buna kibakomominyoki osoime ng'a mbakorora na atagorete momura oyo akang'orokia ebichaka atagorete nkamobori Somo ng'ai yao bono. kenyerere omogaka ogete korwa kongarora bono bachi bakabekana Kenyerere na echinyinga. ere ng'umbwa Kenyerere eye nso iga Eh, sengera. itumbe sengera Okay. bono bakarwara bakabeka nabo bagateba mwana onto obase komorora oyo ngotutagare kenyoro bono bamwangire ng'okombwatisi onde taiyo ise gakwete ise oywo ore gokana moisiko ntagenda gotindekwa iga akwete ise omoiborete omogaka oywo ongarora oria gochia komoa oboremo iga akwa ntebi na omong'ina oywo oramoa oboremo bono na abamura aba bande batagete Enyomba eyase amenyete na eyang'o. Eyase akoendo eyase arimete. isemoki isemoki Isamoko itari moyo. moyo are nairobi amenyete Ah. nero ochete iga ng'amoire bono akanyora tari koireka bono akaboria omwana ona kiarenge tiga amoirenga abere ororo agaika abwo sobo agachaka gomba ebari yaani ngotebia ebari noma ebarimo agotwa chinyanya chiabo otumba gesona bagochia komoboria okana inche tindachirora yaani akora ebinto rende bono bakamwanga bono iga no akanyorete bono onyarire inche tindi koragera gachire nkomorora korwa aria iga ngosoa nyomba nabeka ebiseri biansa igo nakira pi inye narugete nkorara nchara na inche ndwarete sukari bono mbwate obokong'u gaki ndabatebi gotakoera aya na omwana onde oroo nero korwa gochoni nere bakorete koma akaeta akanyora C+. Inche timbwati namuna ende yonsi C+ yanyora mwaka oyo ere. omwaka oria oyo noyo okabere Na applied university. na apuraete chibesa chikaborabora lakini agacha goapurae magega bono irube ndiche tiokorora ng'a gose iga apuraete bo bono iga omwaka oyo buna mbwate sita gocha aro timbwati besa ndamoa chigokora chigoapurae omochando noro oyio mbwate gaki abagusi bamonto noro oyio mbwate omochando oyio orokoera inche nabo ngotigara komenya nimbaigorera mwane omosubati oyo cheni nero ongete ebirogo nkonya goisaransera ateba inche naagachire bwone bono tiga nkobeka ebirogo bichunya goisaransera ebirogo biroo bigotuba oyio ong'ete esimi twasikaine akagachire obwoyo omwana ogenda nagorete ng'umbu aria ochia obeka echae yaye bono nero ong'e namba ng'a inche nchera teiyo ndagokonya narete twana abana bandende nchera teiyo ngogokonya tiga nkoe namba eye abanto bamino kobarancha abwo kogokonya bagokonya nkonya gogwakera rende Bono. Omomura oyo ere omonene oyo nyako bwebeti ayari. oyo taigo asiende yaya tabwati gasi Lakini warenga. noare kare Abwate family. gote mwaya nere nabwate omusubati nari na abana batato Nomo abasubati bande mbabere kwabwate noyo onde. omusubati oyo onde omonene iga achiete iga ari na abana babere iga achiete asegete omogaka gete okwereire mogaka oyo tabwati kende na kende bono ngaki achiete gokora tabwati kende ara amasome na omwana nonya bono onsinyire komorusia tocha gotumbana nyomba Bono ebinto gwakwanera mbibere. Gente getang'ani nobwate omwana orwarete ebarimo. Abang'ina nkomanya mora amang'ana bwango. Nkioro chigekori omwana. omwana oyo onye takanywetie nyasore iga aragwire Lakini nyasore yerende. nara konyukogera Kare sene kuyinyuka arekera asa. bono omwana oyo buna ndatebe omong'ina oria nachiete akamogengera oyi ng'ina biara ng'ina kore oyi bono abwo no ntamanye ng'a omochando nase etuki orwete ekiagera ekero omoisiko oyo emoiborete momura oyo namoirete agachia akagengera omwana bono ntamaeti na omochando nase etuki orwete abwo inche monyene timbwati kende korima yaye Bono inche timbwati bokonyi botambo nangotebia abanto abanto babwate obokonyi nabo abanto mbarema bono bara abagusi bamino bachi bategera omogani nkikware kobatebia erinde riokonyeke egento nare kobatebia abaminto bari bantegererete bari chinse chia isiko nagakibusie kobararora amabere aya narerire bakonya abana aba oyo oyomo agende gwetenenera nagora oboremo oyo oetete C+ na oyo onde akonyeke ase oborwaire abweniwu nyasaye ekero aranche okoba omoyo naende okoba buya nere nabo agwetemera enchera yaye enyorere ase akobera
ekera are buya bono omonto matekera abwate obongo buya nabo omonto akomorikana nonye egasi ende yonsi nonye bogochimanya akore. Buna naende gokora onyore nyasaye omobwereire onyore na akaringa gake iga ase akwegachera akanyomba kaye amenye. Oyo bwa C+ ng'ai are? Oyo bwa C+ noare gochia abuge mbakogwingera etukia ekonyonsi. Naende moiso onde achiete konya isiko are. Noare natotaka nabo tokogenda bakombora. Embuya. Igo obokonyi bwao neri ng'a monto aise gotwara richibo ria oborwaire nabagotebi. Na monto onde labda otagete gokonya omwana oyo agende esukuru nabagomokonya. Gaki abuka iga timbwati yaani timbwati gento kenene gose kebe kera ase abari babwate omoboganja kera abasinyi egekogana inche na omonto igo nenyoraneirie. Lakini riria na abana aba mbwate ogotaka gocha gaki mware goikera enyomba eria namenyete nabo tware kweringania twatwerwa omoito noro omwameteti twatwerwa mpaka enyomba embura yasira twamanya kouta twachandegete. Lakini nyasaye buna are nyasaye otoretire gocha mpaka twaikeire iga omomura oyo ogochia kobeti akanyora egwenia bono akarora na inche nonye tinchieti konyora gasi tiga ng'agacha akagacha iga erio nagakire amatabori asegete iga nararia nare goaka twaonia twareta omochanga bono chinguru chiang'ereire twaonia twarenta ekogoto ekero agwinia ebinto ebinse biare naki kiagerete agokora eye agakora na eye agaikera are. Amatabori aro nkwabwate? Nabwate. Nare konya koonia nareta omochanga narenta ekogoto twabwateranitie na omwana oyo na omomura. Bono egaikera ekero agwenetie ebinto ebi mbiro bionsi amatabori maria ngari ayande ngari. Bono akanyora oboraisi omong'ina one nere oyo akanyora oboraisi bwa okoagacha chinyomba echi naki kiagete akagacha naende bono chibutokerete iga hakuna nyasaye naende orache gotokonya. Bagani bari bare gocha nabwo bagosiba aminto mang'ana amakong'u manyete buna mwanya banto fact ekero gocha ase omochio oyo chinyomba chiagachire ane chinyomba chinene nabo okorora ng'a mong'ina otabwati mochando mong'ina otabwati problem lakini otiso gaterete agateba ng'a ebirama nigo bibisete amange mwaigoro omong'ina oyo emechando abwate neyia ogokumia actually buna are gesa akona gotonya mariga nababwate omochando omonene buna kwategerera omogano oyo onye kobwate enchera isiko abwo ya obokonyi abang'ina bande mbore more isiko abwo mobwate amachibu inye mobwate enchera ende omwana oyo ararwarigwe oyo ore barimo maete evidio egegoikera abanto abange abande babwate amachibu abande nabanyagitari abande nabarandia abande nabasabi bono inche timbamanyete lakini nkobaikerere inye mobwate richibu moranyare gokonya omong'ina oyo ase omwana oyo ore barimo nyasaye nabakobasesenia either goetera ase amasabo either goetera ase obonyagetari either goetera ase enchera gicha omwana oyo agwene abe buya atige komochanda na ocho nagwata chinyomba iga atete ebirore narukora omaega abwo ebirore biategete ase ogeti chianga isiko nebi agokora ebichieno na omwana naro oyo okorete university akanyora C+. Oibo nero otigarete the only hope ase nkeye inye kobwate enchera bagosiba aminto yo gokonya omwana oyo we C+. We will highly appreciate nyasaye nagokonye nande nakoiranerie korwa chinseme chiga chiatendere ogembo maretane guru Rogers kakasungura nyasaye oyo.